Доваторы номыл проспекты бирӕфатерон хӕдзӕрттӕй иу заууатыл нымад у. Раздӕры ӕмдзӕрӕн самадтой ивгъуыд ӕнусы ӕвдайӕм ӕзты ӕмӕ цалцӕггонд никуы уыд. Йӕ цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, алырдыгӕй хъуына, электрон телтӕн сӕ цъӕрттӕ астыгъдысты, коммуникацитӕ иууылдӕр зӕронд. Бынатмӕ араст сты не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ, се рмӕгмӕ сын бакӕсӕм. Къулты сӕрстытӕ калд, тыргъы къӕйтӕ хуынчъытӕ. Иу ныхасӕй уырынгонтӕ фӕзынынӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Ам минут куы алӕууай, уӕд уымӕлы тӕфӕй улӕфт ӕхгӕнын райдайы. Адӕм та дзы ныр дӕсгай азтӕ цӕрынц. Цӕрджыты фылдӕрӕн се нӕниздзинад хорз кӕй нӕу, уый дӕр диссаг нӕу. Гӕнӕн уӕвгӕйӕ мидӕгӕй къаддӕр рӕстӕг ӕрвитыныл архайынц. Мы живем вот в этом ужасном доме, можно сказать, где вот постоянно прорывы труб, сырость, и мы вот этим всем дышим. У меня уже щитовидная железа на этой почве вот обострилась. Постоянное давление. Вот мучаемся только так. У меня очень часто болеют дети. Не потому, что они друг друга заражают, и не потому, что они со школы это все приносят, потому что сама атмосфера этого дома, вот, этот, вот эта сырость, воздух нечистый, да, потому что часто мы обрабатываем этих тараканов всякой химией, поэтому они это все дышат и болеют дети. Хӕдзары рацарӕзт никуы уыд, цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ та бындурон цалцӕгӕн ӕппынӕдзух фидынц. Электрон телты уавӕры тыххӕй дзы зынгсирвӕзт цалдӕр хатты уыд, фыдбылызӕй тыххӕй аирвӕзтысты. У нас зайти в комнаты вообще нельзя было, все было в черное. Мы, пожарное это у нас закрыто, нет у нас выхода пожарного, люди с этих прыгали с окон. Короче, это ужас был. Вот здесь провод висел, он вот крутился, аж выйти нельзя было отсюда. И мы кое-как вон, на второй этаж собрались там, и там через крышу соседскую туда люди бегали, спрыгивали. Там, во-первых, мусор, жарко, трубы протекают, вообще невозможно вообще там дышать. Я сейчас вообще уже задыхаюсь. Я не могу уже здесь стоять. Ӕмӕ уый ӕцӕг афтӕ у. Ацы ранмӕ фырсмагӕй бацӕуӕнтӕ нӕй, тӕф суанг ӕддӕмӕ дӕр кӕлы, алырдыгӕй бырон ӕмӕ холы. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕдзар абон уа ӕви райсом ныккӕлдзӕн. Трубы в ужасном состоянии. Да здесь все мокрое, завалится в один день. Прорванные трубы канализационной системы, также водоснабжение, это все стекает вниз, не выкачивается, не чистится. Точно так же отсюда лезет всякая мошкара. Горӕты администраци, прокуратурӕ, стӕй цӕрӕнуатон ӕмӕ архитектурон арӕзтадон цӕстдарды службӕ хӕдзар банымадтой заууатыл. В настоящее время с целью скорейшего расселения всех жильцов проводятся необходимые мероприятия по подготовке документации для включения данный дом в новую республиканскую адресную программу. Особая благодарность всем жильцам данного многоквартирного дома за стойкую гражданскую позицию прежде всего, доверие и содействие, которое они оказывают органам прокуратуры. Доваторы уынджы бирӕфатерон хӕдзар у ӕвдайӕм азты амад. Раздӕр уыд ӕмдзӕрӕн, ныр та дзы цӕрынӕн уавӕртӕ нал ис. В зависимости от поставленных задач и целей дом будет в том или ином виде реконструирован под какие-то определенные цели. По поводу отселения, сроков отселения, пока что у нас реализовывается программа переселения граждан домов, признанные до 2017 года. Заууат хӕдзары цӕрджыты ног фатертӕм кӕд раивдзысты, уый бӕрӕг нӕма у. Уӕдмӕ та уал сӕ хъӕуы зынвадат уавӕртӕн бафӕразын. Дзӕзойты Фатимӕ, Отараты Зоя, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.